Wi? Wow! Papa, lot kote ouver. Mwa, subscribe. Ale. Kouma? Ale. Enn, de, trwa. Non, se... Papa, trouv ou. One, two, three. Hi, welcome, welcome back to my channel. I'm Nia, and today I got two special guests here with me. Present yourself. Hello. Hello, guys. I am Shyam. I'm Divesh, Nia's brother. My dad and my brother here. And today I'm gonna challenge these two guys. I don't know. I don't know if, like, there is a specific name, but yeah, basically, I'm gonna ask to them eight questions, and they need to, like, the previous video that I post with my mom, so who know me better, my dad or my brother? So let's see. So I got eight questions and they need to answer. Sa video la pou an kreol. Ale, wi. Korek? Korek. Wi, kreol. Papa, Abhishek, plim, ble, ver, kisannla anvi, kisannla? Ver. Ok. So, first question. What's my favorite number? Zot kapav koz kreol, mwa, mo mix ki fer. Ok. My favorite number, mo gete kisannla kone. Kifer... Atann. Number. Papa inn fini ekrir, papa inn fini ekrir. Ok. Enn, de, trwa, montre. Atann, ki zot inn ekrir? Abhishek inn ekrir 5. Ah, mwa, se mwa ki inn ekrir 15. 15. 15. Zo. Hein? Abhishek inn gagne. Ah! Me mo retir sa enn la, non? Mo ti kone. Mo ti kone, ok. 1-0. Ok. Eh, mo ti krwar 15, mwa. Met 5. Ale, lot, hein? Second question. What's my favorite Indian actor? Ah. Sa fasil. Sa fasil, ha. Fini. Atann. Parey. Mo pa kone so non, selman limem, non? Jeha? Abhishek? Ranbir Kapoor, non? Kisannla Ranbir Kapoor? Non. Varun. Wi! Ah! Papa kone! Varun? Kisannla Ranbir Kapoor? Ma, eskize, ma ki, papa, ma ki Ranbir Kapoor? 1-1. 1-1. Papa, kisannla Ranbir Kapoor? Mo pa kone, mo pa konn bann... To anvi dir Ranveer Singh? Wi, Ranveer Singh. Non. Ranbir Singh. Sa pou Diksha, ha. Ranbir Singh. Ok. Ranbir Kapoor. 1-1, 1-1, 1-1. Mo pa konn. What's my favorite Indian actress? Skriv so nom, me se non, to pa kone. Sorry si mo pe mix tou bann languages. Non, to pa konn mem, hein? Korek? Mo pa kone. Ale, 0 alor. Wi, mo pa kone. Ale. Enn, non. Mo pa konn bann aktris, non. Ale, mwa mo dir Deepika. Wi. Ah. Ekrir Deepika. 2-1. Non, non. 2-1. Ale, cool. What's my dream car? Sa loto la ki mo anvi, ah, kan mo pou vinn enn tipe pli ris. Mo fini donn zot enn, non, kifer mo dir kan mo pou vinn ris, savedir sa loto la koute enn tipe. Atann, mo rapel, hein, mo... To ti dir enn fwa li gran, non? Loto la. Wi, enn loto gran, ha. Non, ey. Atann, atann, atann. Non, papa, pa bizin sa, non, zis enn fwa, ale, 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 ale. Non, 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 non. Mercedes. Papa, ki inn ekrir? Mercedes, twa. Range Rover. Wi! Ale. Akoz li gran. Ale, montre la. Range Rover. Ale, 2, parey. Range Rover. Parey. 2. 2-2. Oh, what's my favorite cold drink? Sa drink la fre, enn tipe fre. Cold drink. Iced tea. Cold drink. Cold drink. Mo gete. Misie finn ekrir li. Ah, misie finn ekrir. Kan to dir, se bon, finn ekrir. Non, be... Eh, sa mem, to bizin atann, akoz sa mo pe dir twa. Cold drink. Me Abhishek inn gagn point ki fer mo gete. Li, it's right. Yeah, okay, okay. E orange. Non. Mo kone, mo ti kapav met ice cream, me mo pa kapav fer sa. Wi, bravo, papa. Parski Abhishek pe koze. Wi, bravo, papa, kouma mo anvi. Bizin res inpe onet, hein. Ice tea. Ice tea. Bizin res onet, ok? Pa koze. Bravo. Apre montre koumsa enn kou. Bravo. Size soulie mo ena. Spesifik, soulie tenis, tenis mo pe dir. Isi. Non, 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 dir an italien, like, an... To finn mete, Abhishek? Ah, sa. Ouais. Mwa, mo dir 41. Toi? 39. Papa! Kouma ti dir, non? 3, 3. 3, 3. What's my favorite vegetable? Mo verdure, ha, kouma? Veg. An kreol? Veg, an kreol, an kreol. Mo favorite, on se comprend. La mia verdura preferita. Verdura, eh? Pa, ou bizin kone ou. Ok. Anke Abhishek, tou le fwa mo manz sa. Ah! Non, pa tou. Ok. Enn, de, trwa. Karot. Karot. Mo ti ekrir, gete, mo ti ekrir brokoli, apre mo sanz li. Eh, se bon, la. Konbien la? Parey la. Ouais, 4, 4. 4, 4. My God! Sa dernie kestion, dernie kestion. Savedir dernie kestion, ena trwa answer for that. Ouais. E kisannla gagn pli answer correctly, li pou gagne. Ok? Non, yeah, li pou gagn sa challenge la. Li pa pou gagn. Ok, non, li pou gagn enn bag. Ok, ale. Dan, isi. Yeah, sa la, mo fini get 4, 4 la. So, what's my top three destination pou travel destination? Bann trwa plas ki mo anvi ale, ki li dan mo lalis. Bizin met enn sel ladan. Non, trwa. Ki mo anvi ale. Tou le fwa mo dir. Finn ekrir, mwa. Mo pe get vomi tou. Alor, atann, pa koze. Pa koze. Vire tou, vire tou. Dir papa. New York, Amerika, Mumbai, India, e Kat. Vancouver, Canada. Ah, kat. Non, mo met New York, Tokyo and Toronto. Taler mo ti met Dubai. Alor, New York, correct. India, Mumbai, no. Tokyo, wi. Tokyo, no. Kouma non? Mo anvi ale, me li pa dan mo top. Apre, Dubai. Toulede inn ekrir Canada, ki fer Toronto dan Canada, ou inn ekrir Vancouver. Ah, ouais. Me mwa, mo anvi ale kote? Vancouver. Ouais. Toronto. Ah. Abhishek inn gagne. Non. That's it for today, guys. The winner of this challenge is my brother, 6, 5. And if you like And yes, cool. To'nn gagne. To'nn gagne. E wi, zot abitie fer sa bann zafer la ki fer, mo pa kone si zot fer avek zot paran, si zot fer, pou met enn like dan sa video la, si zot kontan sa challenge la, met enn like, si zot kontan mo papa so repons, met enn like, si zot kontan mo frer so repons. Follow me on Instagram. Mo apel Wasabi97. Wi, mo pou kit so account, anything that you guys want to, in the description box. Wasabi. Mo pou met mo description as well. Mo, zot konpran. Apre, pou papa, mo pa pou kit nanye, ki fer li pena nanye. Ok. Li pa servi Instagram, li pa servi Facebook. Subscribe to my channel, yeah. Subscribe. Subscribe. Like this video. Thumbs up. Ou kouma ou madam, mem zafer. Mama tou le fwa kan li fer video, li get anba, kamera lao. Okay, thank you guys. See you. Thank you guys. See you. Okay. Excuse me. Like this video, okay? Subscribe. Subscribe.